Esukuru nigo ndatebe ng'a tari monto omo oragere, gose tari eprinciple yoka eragere esukuru ekore buya, gose tari abalimu boka baragere, gose abanafunsi boka baragere. Esukuru gokori buya netagete stakeholders bonsi pi, including the students, babe egento ekemo, babe geared towards one goal. Bono ndatebe ng'a again, omwalimu omonene bwa esukuru ngo play are erole enene sana. Igo usually ngoteba ng'a omwalimu omonene iga are vision bearer ya esukuru. Ya esukuru. You come with a vision. Evision eye tokoye execute onye tobwati abanto babo bakoye execute. You sell this idea gocha ase abalimu bago, abalimu aba ekero babaire idea eye, bayetoma gocha inse ase abana. Ekero yaikeire abana, bayeoni. Ekero bayeoniri, basuka bosio. Lakini we also need other stakeholders, the board of management, Oh, yes. ntobwate the parents, ntobwate the sponsors, ntobwate the minister of education and all that. So aba nabo bakogera all these people mbabwate erole bago play because like the TSC nere egotoa abalimu, tari bo? Yes, uh-huh. So the minister of education nere egotoa infrastructure and all that eh? Yeah. Na abaibori nabo bakorwa efees. So netagete abanto aba bonsi pi bache amo, that's how we can get results. Lakini evision bearer ye institution ende yonsi Yes. ne principal. Principal. And the principal should be hands on. You don't have to micromanage people, lakini goika obe hands on. Omanyete kera egento gegokorekana esukuru. I want to tell you chisukuru nabeire, sometimes abanto bagokumia because bakonyora omanyete mpaka ebinto ebi bakagerete ng'a tingomanya. Emanyete inde hands on. Okay. Nonya na egento gekare ase gete ime, okay, the esukuru nabeire ebwate oborimo obonene korwa Sameta High School, nabo naye nkoboka maambia, natara ecompound engima, I discover some things abalimu batara discover. Yeah. So you must be hands on.